for a higher GC News. Mima Obibia Aquaba. Latest hot. And kwa Aremeyaw bro. Now sana something in Abebaro. So we subscribe ya. Bomodi say over subscribe. Now while I give video, don't give us a thumbs up. Not fee. Share now wo fufrosu. Now we be here now and someone ekoso ewo Ghana me mohano. Afi yem share eye and someone abeto yeponoso. Yinti eye samkomu eye sansemo ya babeto ya moma yinti dia ekoso yinti nzemono. Election 2024 and them say oh yes our press conference we and na chronicle niema na amanfo Hopeson kamomo ba ye hu bisa so any week and yem be si wa Blekuma North no entwe yi etil saying yo medase ehye ensebo amaka no nyina ene de maka mommo e no nyina. Okay. Di wan dance yetrodo say ehwa na kwai no da. Because say democracy and say yeto aba entokwasem kura ebam. Me makohwe abatu so abrochire Denmark. Baby yeto aba Prósecution ni ho. Nti normal process bia I mean say ntokwasem kura aba. Na ya ye democracy atra ho ama entokwa ya abaji democracy no aso a ye ne na ka se yempe ku dita yempe nananu mo hinsem a wo mudibu oman dada ansa na broni bai ya amfa no ku dita ne revolution ade no so aba no so force ne ade ya amfa no. Okay. And yes ye be fa democracy na democracy no ya san di suban bia bewura democracy no mo a eche se abato oba na obi ayam hihye no. Okay. Enti esese yetu anamon na anamon a esese yetu no se ye mie ye ne antu sa anamon no a ba bia ye wo ye koye no ebe chen sa fi se ade no ba adua ebe wo wani no yetu ase ntwa so so enna adura SSA ye desano wo de aduro foforo bia ka se wo de sa enye yi. Okay. Mpo aduro ye mfa nsa kotodwe ya de de wo ho ne se suban a nipa bu suban bi na enya de a efra ewo ya imu oman no mu a SSA ye twena so wo twena so a ena obetwe ne ho afiri sa suban no sebe emo akra mimi usua psychology kakra yewo theory bia your friend no carrot and stick. Okay. Carrot and stick no ye de kire adwe se wo kire adwe nyansa e bia obu suban bi no amano kwadu suban foforo bi wo ho obu a now they aba abo no. Okay. Enti over the years no obehu se eha me ye wo ye a ye be ma me carrot amare. Okay. Me ye we so dia ye boma ba. Okay. Nti ube hu se ebe ye yi kakra no na ne suban na condition se niema obe ya me abona ba no onye. Obeye papa ne. Obeye papa no nkwan se de be ye obenya kwadu no ana se carrot no. Okay. Enu nti na saa wo hwe video ba ko na me bo ho kokko. Na ye da ayifo a friend say peace council for aba office say Yensen sign krata bi a che se abato ede enim no asundwe beba na meka se mensan mensan no ho be ya asem kese pa wo Ghana ha wo mbedi matem wo mo ka se me na me to training ni ande ade no na me ba be kire mu se ade no atutrasem eba yi aba na ekona nima na beduru aya waso west wogon na aye kakraka yehu bida. Okay. Enu nti ena mampani a ote ho oye se obehihye obeye enema bebre a odi betu ase ekura okọ parliament kura koka se oye tu ase na de dikai oti aya waso west wogon commission se yenhwehwem na obi a wadi boni bia yentwe na so. Okay. Ena commission nugu so a eye na adwuma no anwie na osan de mra bi so san call parliament say anti what they say Vigilantism Act.
na fi wasan ama ayifo so Council of Peace Council for so say you engage political parties. Inti sa tem no press conferences ya me enu nyina se ni nyina wo ho na obobo bi nkakran ka obehun say baby ayaba beduri me kan ho asem da. Okay. Inti me kan say emra no enye se bi a yeni mra e wo ho a yetimi di vigilantism asem. Inti mra no na omode aba no niema foforo bia ni de wo mu a eye new ne say yebe holdu political leaders vicariously responsible for the conduct of one party for. And na make say crime so no eye wo individual no wa committee of crime. Okay. And na ye punish you. Okay. Ye mfa o crime nkoma papa na party pani na o bibia. Okay. Enu nti no sa amra na omode ba no enye anu aduru no na crimes nso a ewo vigilantism mranu mu nyina so no ni nyina ye provided for under other laws in the country. Enti eni crime fufuro bia ya create a na emrani ho. Enti mrana da ho no president mfanya adwuma. Okay. Instead so dey wada ba bi say commission na commission no be share home bo say commission no be na adwuma wie enkosi ba bia ye ntwe obi aso. I see. And now, yet now, I know so na ye Peace Council for engagement. And also, yeah, Messi, and also Nkosiba be a first Nankam say, young cockra. Okay. And tea a train home diaries are not chemicals. Okay, so it's a Ghana for a car, ye beko. Ye call ye no home near my cousin, son, in Kosi. And Nunti, Ayawa so was Wogon. Commission the report to buy. One more so. Let's say said the amount for a new war almost no. At least as I said no crabby won't be on becan. And now be buy a baby as a no crabby or who ye be out with the becan. And yes, I buy for report to New Year Juma. What boy I bought or moon didn't say young punish or more punish or more. Then find ye and said na Jose Ghana how you ya obey young once a chair. Okay. Be seen there passa. I see. Once in a cry am punishing. And until I ever say, almost see Yensin sign crata say peace beba, you know. And I make her say, look, peace no, nya crata no ne deba. Nipa of him raso. On the bema peace abana, emma peace ma. Until I was so west the no. Yeah, de wada ya nchu bia so ya bubo binuma baso kura ka ho. Eno ene edi call 2020 ayawa so de nipa nwu 2020 nipa nson ene wuye. Okay. Enu nti no ye koye nim no se ya nso ano a niema boni no ebeto aso se sa niema no eno na to aso 2020 enu nti se sia ba bia ye ginan 2024 ye ginan se I 2025 for ye ginan opportunity kese pa na sa ablikuma yi edi aba. Okay. Say yenya yete akonwa so nei yenkyere bibi na yenkyere say ye pese tu vigilantism no ase enti mu be kyere bibi fortunately o party na ti akonwa so say me tufu wo me party ma me ka no ha na me de wa bisam na me kyere wo say si ya no me de say me ase dum katia nka ochira nopa yenchichi efira ya waso ebesi abrekuma north yenchichi nipa bia wadi boni vigilantism wabatu mu ni adi nyina yenchi wo mu nyina. Okay. Na yemfa obia nyina mranim na obia there is no expiry date ewo crime tamo ana Anado or formal commission no. Okay, say na there was significant opinion kura say anka sa commission no enko achire na chire poni nom ne dia CCCC they say
akwatia first see atiwanom ne ade ade nyina enkokoba ho na abai no be ka say no there must be a starting point somewhere and or the a commission no start ayawa so west it say obia beti as a nation say we there a starting point if free a high chrono yansuso bibia so baby abai no fairly and say no aka say on suso bibia so no and no be so ni nyina so and na di nkranhye ba ye na afi techi man ene de keka ho nu nyina ba ye every ho kro da ye beko they say election security meeting ewo IGP ho bia me bisa wo mo say killings ya asisi no mo my update anamo wa mutu me ne dan pare ko ho wo police headquarters Hopeson. I see. Say more mian yes ade yentimi to vigilantism yase. Hina pose. Enti se sia babia ya babedri. Babia bedri wa ka se. Records mu nyina wo ho. Yanchi wo mu nyina nchi wo ma wo mo ye na no. Na yakọ achire dodo. Yakọ achire ahefa. Nya udenya botre. Ayawa so die yate commission. Eho ye starting point. Commission aye na adwuma. President issue white paper. Dia person odi ye adwuma no, odi aye adwuma. Omfanya adwuma. President white paper no omfa mu bibia nya adwuma. Enti yaba as government one can say some of the recommendations we ye be ni say we be. And no le white paper no mu no. Enti ono recommendations ye we yi say we na me de be ye adwuma no kra wa mfanya adwuma. I see. Enti as government yaba no, the white paper is there. Okay. Enti monsan ko white paper ne then starting from there. White paper obi nka say anase opponent nka say equalization am pese mo ye because esi ano eyi test na bedru mo so say mo be take action no e na mo nye aso no na ewo ho enti yen take action no Ablekuma North where the whole nation the Ablekuma North enko free ye beche wo mo nso okay but then starting from the starting point here two parties ni ya agree say we starting point here okay party a oti akonya so amfanya adwuma enti yen start ho okay we clean stables ni nyina make clean say no the more process. I think this week IGP did a report on the 2020-2024 election no honsem omo free mu no or the comma president say na me can say you trafufu na don kwai mu say report to na comma president or the comma president na ayawa so west so white paper no da ho inti yenkan nyina mum because 2020 no Ablekuma Central no north ye ku nipa wa Ablekuma Central ho okay ena ne north yakobo obi asum na waja Central de na ye ku nipa no say wo beka we no ye beka say unye pani papa enti ye ya ban ya inherit all the liability na muni ho ama wa bre so ana say ya ba say government ya inherit liability e ka oman no de no na Akufo Addo bogu onye na iguso ayetua okay enti ya inherit bibia okay cases ya e work court yes sir aban what is say aban assistant case ya work court nyina gu so iguso ayekoso enti no ya inherit bibia na we a very good opportunity say ye di two vigilantism ase okay me I'm ready say your party ni bia ne hu bekam bia mfa no famra kwan so obetumi anya sa political will no oba tan chairman eno na me kan over me political history enya me na me kan wo mo enim me na beka se me de me mpe ade a me chiri ni se mra we ye didi we ni adi aja we okay mra wo Ghana ye mra wo Ghana okay nti obi a se didi no bia ye mfa ni no wa anya no sa na o kase ye beka se mitrimo ade ye beka se mitrimo ade a boni a o pese utu ase entu okay enu nti ye nhya ase enu krom ni tachiman ne bono omo e wo ho a ye di boni akunkum nipa ye nkoche wo okay ne enche wo ma akunkum nipa wo bana okay ne enchechi obia wo mo a ye registration how are you so to police polling station and also home records and say how akumsi and no home records nyina wo ho ye mfa ni nyina mra okay na obi bia wodi boni bia enti se nipakum wo mu a nipakum asotwe wo ho asombode wo ho we de wo ho na ye mfa ma obi a na ehunu se efiri ene ekoi wudi boni
ewo polling station so ka say ma campaign say mentia say obi eko wia ade wo wia banchi wo kurase na akukọ yetimi de no kotum yeah enso ku nipa ewo polling station a say politics fa ho kodi eno na ade ya be wie nei eno nti no yemi ehunu say crime is crime baby a ya committee crime no bia no yem punish na emma asundwe mrase yes ade ya mekan ekosi se ya abato bia ni ho obi bekọ ni mu se odi ntokwa ana odi sekai ana odi kontiba bia ekọ abato ase I see wo wa ye panyin na wa ye chairman ma party element element bi wo party mu a wo ye omusi ai ha akumse no oye sei nti ase odisa na wo be ka sen you're wrong because democracy no a man obia kwan say ono na or exact punishment apart from state for crime so it is obia boy sumunda kura no na ne usu kobono bia munyina amaye bone enti untimi mfa nya justification say obia yesi metie minua Sam George no so kra threaten say we are just the beginning num na that me gidi say ono aye victim da enti uputu ho into ne shoes a ebi a obeka say odika but o minister of state ne so enti wo kasa ese wo kasa as minister of state now to me overcome one kasa of feeling no ya me anu wabu masum sa say yesu kra say be dru ba bi no okomre yemu yekobo na se nua dru ba bi mane ka say ebetimi a makuru wanu ntwa no enti emotions there to the bia ebeba amo aka sembi before we be realize it. But I don't think say and only the way to solve the problem. And until no the SSA and say call on the state agencies to do their work. And be na me call you. All right. Say state agencies and there. Now be a state agencies ejuma enkoso no are in respect of criminal prosecution and not lead to instant justice. So who say obi awia de na manfo atu agu ni so awi omunku no mumono pe sa society na nim say criminal justice nya adwuma omun ni gidie wo mrano enu ntino ye nyina ye mfa gidie nhye mra adwuma num na ye mamra no enye na adwuma na ye ka say effect me dia ene mra nya adwuma me all right say me respond by affecting me there na ye mfamra nya adwuma society ye build society enkoso obi to be ka say ye court na yi nkire say na yakonya justice no mo anso ne mo brofo the wheel of justice will grind slowly nti afi bedru baby no na omo befo out say hey the chairman can no the way to go ye court afi obe say ye nwuhwe enu be ma wo ma se ya agitated I say mo so kra mo anyehu kenken kwa Debi say asem no wo court a obi anim say e wo court wo ya anya pe kra so obeduru ho emfie du achi kra e de obeko enu nti no on say akwa bi e friend no say Oliver Cromwell also odi boni bi ma say attempted coup bi wo UK no me and ade na achire asem no nyina bewu ye no sa atema ye jeje no guilty no sa atem na wawu yakunu kura ye kotu ne nkrampan ye sentence no to death by hanging ye kotu ne nkrampan e dia homa so ne ko e de no say bia so every hona sa ku so e bia si bia kuda enu ti no ye kan kasa agro but adeno anodra ne say uye we
ubenya asotwe obi ankoye na oka se wo ya obefa wo ho adi a obi a betwe wudi obi a bone a na odi ate o twa da ye to aba no akọ de obeye obi a obefa ne ho adi free dia wo begu so aye. Okay. Ebi aka say and say enche wo shati na grant media interviews ukra wa ka say han na isi no nya de enti isi yesese o free ho enti sa aka sa bi sa no so na mamom crofo no ne say ya anya wide na ya yanko ye vigilante wo ho no mo anya ya isi betwa fufu afa ye tikwa hye ye no. In fact the abai kura isi ka ho na mana basa. How? Because one family anya adwuma. Ene one family anya adwuma na omo ya wodi so dia ye adwuma. Hwe ye mra wo ho ne say wa ye declare results e wo polling station wi a asa court netimi esan dane no. Okay. So okay. Sana ye mra no wo oman from 92 to date. Okay. Afi we nko last year nko na ye declare election results wa isi no a ono an officers ye declare results no ono asan akọ tena ho aka say me officers no say ye share wo na wo declare ye nti ye nko dane be say 9 constituencies results e ho na say mu nyina free because any emra bia mu in that instance and Kobe the Obeka say in that instance because a representative na wo ho a wa declare. Okay. And the same is here wo hui e di bia di ensa in all other elections apart from nano dia ya. No really. Yes. E den tina nano dia ni di o man fa animu. That is the point. Anything na make say wo dimra udru ha koto dia ne bodwe nyanya nche dia emfa no kwa wo di sa e build society a nyeyi because say obi o say wa agency a wo mo agina ho wo di mo declare no wa san frɛ wo mo say wo mo ase wo mo declare no under duress nti masesa no and on the all these cases by because say you're under duress here what you do ni say affected party and no the assem no ebeko the appropriate they say forum high court. Okay. That is the law we know in this country. Okay, that's if it's parliamentary. If it is parliamentary, they make a say parliamentary. Okay. And until the share one more timi kotena ho sign free say constituencies 9 be also ni nyina no ye nkofo no say on the duress nti ye twa ye san koye recollation ye san koye that is the problem. A honest start here. I see. So, and until no senka womo emma kwan say okay affected aggrieved party bia emfa procedure no so a ka de ba yi nyina bia ma. Okay. Enti eno eye isi fo adwuma no a me complain hu da bia no nti me de wo ya de na eye papa me wo aban mu me wo position mu eye papa eye papa eye bone so a me wo aban mu me wo position mu eye bone na no ablekuade ya na o mo kan say NDC for say electoral commission ya de I wo ma declarations yen san koye rerun electoral commission said ne o yes ama say do ketia satisfy ne agya no hono that who told you so because say obomasum na da bia also be bomasum du na wa san ba say do no mate so abanso a enti na wo say me nko kamfo say why ade. That is to say we call our year initially say so mo kono da so gina ho. Me gina wa because bibi dia che say wo mo adwuma nso ani enti de by bebre because say amanfo wo gidie wo commission no mu a eno ankasa act to dampen some motivation to resort to other means no. I see. So enti de gina no say no say resetting the country no and now resetting the state institutions no interlinked. Okay. So enti o seti menu miensa na uja third or fourth wire onya hwe enti we must begin where we have begun
yento aso ne reset distance nyina ne nko because sa violence ni ne manema nyina yentalink se court ne dia court for we give you woni omo issue kai last time bia obaye ya moko hyperka yesi wakosere ebisa o se maame no se uba ase niama oni ne ye wo me bisa na si o mesere ye mesere keke o se makosere na usu ni masama ameka na o se masere nti ema omunya perception se ase wo mpe yisi for na se bada mesere wapam Radi po ya mesere wapam then I just you know what we say if you and yes I my dream be your na me say we see dun katia no on pay asem from day one na me muna kire wo ma na nka me pe wo ma asem nipa o sire kire no se wo mpe ma asem enti nka me nko mu na kire wo enti de me kan say nipa no so ye onuo oye wadamfo wo de obia oni manage mensa enim se na madamfo pa no before oye point no man be ye bisa ni kunu bisa everybody so ayi ho me na me ka kire wo okay so madamfo pa ba madamfo no na ye de adwuma bia ma na onya nu yi a mentra ho nka se wo ye madamfo ntima ye nka but what commission mo ebi o chairperson na nyo no nkwa bosman asare sometime ago na mo make allegation say no comment bi o kafa mo party ne ho ansa na no eyi sunya apia hene die ni nyina keka se enyo mo beka se wafa wo mo ha che dada oh na nyawa na obubodin edin ya obubo nyina no so nim se nanso etitare wo mo ho nyina na president ya obetra se na yese yinipa ombe referee for na wakwa akohwemu ayi saa mkrofo yi a obubo wo mudin se wo mo na enkoye referee for na opese asumbi ba o man oni pe ni wa nansu ni ni ho institution be yem for ase afanjan wo ho na oto aba enso obi anye no he afanjan wo ho ya abato du so a oba brekum beto na ba obi anim ba bia na bato ti oye bibia so ahun se oye adwuma no wonye kwan so enunti no the fact is say obeto aba no ana say wo party bi mu no different from say to act in ways ya ebe maya hu say me de me party ni enso me san ye referee it's wrong okay so you're wrong. Intimate mra say per se de mra bu mana because democracy is a rule of law. Okay. Enti say per se a rule of law. Yen kana untimi nye democracy in kase won famra nya adwuma. And now be selective justice. Enunti no say the justice be adwuma. Yen fa justice. Enya adwuma. Okay. If we say judges ya to the bia see oh yem ko pache o na de won say Ghana ye ni ye bi wo ha ya na ye sympathy eco perpetrators so instead of victims no the sympathies nyina obi koku obi sesi a na eho asem wo court wo de ma no asem no ni court be bosome miensa na nipa kum no amanfo wi refi na ko papa na ye no say na court ntwa asem mu ne enko kanu fie no ne ma se wa yakunu de yakunwa eno na ma o ma no nyeye nti we must begin to see say ya de mra be ya adwuma say ye mpem mra no so ye ntwam ye betwam na ya fade hin say ye twa mra no na say o hin bi na de no betena so a ade BBC I say nana kire ye kwai na wa kire ye kwai na say say enum nana ye wa ya gya ya be ye we nti ye be ye we a ye nye democracy fan yafa nti if we want to apply democracy ye ma ye institutions no enye adwuma institutions no so ye adwuma effective wa hunu say society ni nyina na aka say ade we affective no ati ase na eduru ba bia ebebo ho ban a
and also a bebo homeby. That is how societies are run. Okay. Amanfobia kama MPP for na subi kase said the President Mohammed to ne nyama ne nyama o yen ja onya third term wa obeko. Meaning say many honorable fellows kwachufu so atena kasa mo kase debi. President onye still ebi mo say President wan kasa betu onu mutu mo as party mo be alawe no amana ko tetem. O ye chairman tina me bisausa. Na mpacho onu akase wo ko tetem. Yenti bati ya tete na fe question ye misai ana kokose ye ko misai no exere se onya tete ma wo be ko obi ka se o ase nkete uni hu obotomu a na makoja botin se me botoni sika e wo mi ye pondu mo majenhwe wana yesa obi anyasa okay nti questions ya arise no you don't answer it. The questions are arising. One are arising. So what will you say? What you are na say? Me see me kotetem and I may say me. Okay. Opposition say Chief Justice ya o I say omude petitioner man awasomu a wo ye ebe ya na che say onu ni nipa open as Chief Justice abetina ho onya betina ho a ene ye contest law no ye be fa article no di akoko Supreme Court mu na mu cheche constitution mu interpret say obetumi akotetem constitution ka say 2 times and 2 times no o can consecutively and now o can say chomu cheche mo si o ene obetumi akotetem che say na make say enye se obi e kana se man na odi akire. Okay. President for abai ABC nano. Sa issue about tetem or no tetem no. What is it? Be arise we Ghana hada. There be name mo bi consign my President Mahamadu kwasan yamba. First time. Na o tema Owusu ye no na soja o hwe soja so. Ada no anka so the veterans. Owusu kura the veterans. Enti no asem ni fi mu kofa asem che se me susu se we ni na ye attempt say ye dey be protect ebi a Chief Justice no ni mane wo ka se we nye na djuma yie se ye be makwa no ahim se onye na djuma yie a onko na foforo mra no ye se bi enti a wo ka sa ne se ope we ya ye we I mean I don't see it. Okay. Because the argument no and ntimi defend Chief Justice is a court we and now committee because why bone. Okay. So chachi. Alright. Say SSA electoral commission for Ghana for nyina gitum te say de me gitum say omunye fit for purpose na ye pam omo obeka say ye pam omo na ye de fofora ba obema obi akotete mana bibibia is no argument and ntimi and stop that thing now. Still me susu say democracy we no has been sick for some time now inti Ghana for womum ni enya adwen na omunta ye chi na ye correct and reset state institutions no ntimi nye na dwuma. Okay. Mami Musa wo say akwatia yi mo be ko ba election no bebre ba mo nyan nkonwan enyeye mo pe supreme numbers na mo de nyam way through ana. Yeah, way through the parliament. Majority will have their way, minority will have their say. This minority I do be grandma to make a micro minority. Oh, any people higher now. Wow, would me a Jumaimuno. As any bad now, the when you otchere a home by Bifia, be now Janahoye argument. Akwatia a constituency on its own. Women have the right to decide who represents them in parliament, irrespective of numbers. I will parliament because women have parliament. Obia one representative, Obia Niwa or representative Akwatia. And Untino Akwatia have right to select their leader. Now say Yama Omunyina the best options. Okay. Now Omo make you one more choice. Okay. Into Unko Jamba being Kase, Esan say time wo MP wo ho. Esan say
banda wo MP wo ho sunwan wo MP wo ho ntino akwatia de no ense se ema wo option na wo ye se akwatia fo believe in NDC policies ya na we deny wo mo the right to choose option bi wo no ahwe na no say nani week me hwa me kram ka se bia wo be she batakari no we dey wan she batakari tuntum no na wo sha se brown atari na emre election emre ti na mo me kram say general ho muti ai sa be bia se mi si em so free wan che na de si me free em say me di kan ko ho free ma bi sa obia se obibia ye kama presiding officers obia ni age na me free ho enti me free hono na me ko hia MPP candidate no Akua free Akua okay enti me hia Akua wo another no me chia no na ma hu se na nimu nyefe enti later na me te se esi bibia si wo ho wo another baby amadica yakọ yeah you know enti na obi abisame a mintimi nya eyewitness account bi say wa wo si election year mere so chema wa na nkase we de me di ja nkwala ama nkwala yakohwe enti adechi akwati isu say omunya declare ni vacant na mu by election ba so a eno so begine makwako nanti wo na January nya ko nanti wa say ne na je say election enye bete enye mere say de wo ka emere de tena fie na nkwala ne nkọ so person me suma na okoye majuma no dia meet na me to be a politician you know na me majuma no odisha akwa adwane enti BBC a the fact is that me ko ho no me nko ye bibia wo ma training police agents no me and ade nya ya training wo mo dada enye me na me ko tena ho training wo mo but nipa wo deploy wo mo se wo mo nko ye adwuma no so wo mo pani no wo ho a ema encouragement and na presidents to da bia wo mo ko war front no so o kwa me hu se ye gina ye involve enti no mo nyere mo ho no ama wo mo nkuranhye so politics dem ti di twa funu ma wo pedodo pra me na ma bi sen kamere politician kura o bi ya na kotwi we bai mi ya be ma something Kenya me chese mi musa o se nansen ya wo be hwa na emrantie deliberately na wo maboaboa wo mo ho anu yes ye ne ye coalition ye ba be hwe election so enti ase ye nye say just imagine 5k men 3k women ya organize your money akọ. What's your view about that? No in America say solution no me no mo kan ho asem about vigilantism say no yetiminya sa solution no ebe clean violence e free ho ene say they say nipa e ko ho kra no who say ehun bia wo okay because the fact is say nipa bi ebe ko round by election war no many and the other. It is not a problem that we are confronted with. Problem we are confronted with ne say there is ubai na mukobu no ho. Enti say wo mo be ko na violence na de be ba dia. Kwanya e be fa so stop sa de no say obia won the right to go to a by election theater na mum bibia am free enkofa bibi mum ma. That's fine with me. Okay. So tia say enti no de say ye hwe ni tu sa kra wo de yem fansan ho se me kasai e bia yetimi etu sa na mo no se ya kochichi eyifu nyina obi a wadi bone from the threshold a eye ayawa so west wogo yetimi achichi wo mu nyina de obi a ntansa abono na obia gina mrani mu defending ne ho from satam no pisi abrekuma nofo a obi se o man mu be din akwati a hoso be din because unim se oya de da honi na yenyai state security na mo so nyawo majuma na state security for no so no ye ne wa ba mu no so no ye be ma wo mo enough confidence say munye majuma according to law enti who state security member ubekwa akose niema wo ho ana ubekwa akoye niema bi according to bon partisanship ho no na umpani fo kwaye fa so twema so
ne de afa so atwema so em say eno na de peace. Thanks for watching. Give us a thumbs up, subscribe for more videos, and don't forget to share to all platforms. I'll see you in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.